Helo. Ddim eisiau gofyn beth yw'r lliw heddi, Huw, oes e? Wel, bach o binc. Am y reswm penodol am hynny, wrth gwrs, yw mae'n wythnos codi am ymwybyddiaeth Cancer y Fron. Fori yw'r diwrnod i ni gyd yn nabod fel We Pink Day, lle mae'n annog pawb i wisgo pink. Fi'n falch i weld hwnna bod ti wedi gwisgo pink, o i wedi gwisgo pink. O'n i clywed sôn bod pants pink y dalyn mlaen, ond ni ddim yn mynd i ofyn iddo fe profi'r pwynt o gwbl. Dim ond y trim o amgylch top. Ond ni ddim moyn gweld na, di'r gwylwyr ddim moyn gweld eich waith ar hyn. Ond mae'n bwysig, fel o'n i sôn dydd Mawrth yn y cwpl dillad, mae pobl yn gofyn, iawn, beth mae gwisgo rhywbeth pink yn neud, am ba reswm? Wel, oherwydd mae'n codi'r ymwybyddiaeth. Oherwydd bydd pawb yn gwisgo pink ffori, chi'n cofio am Cancer y Fron, a fel ni'n gweud, chi wedyn yn mynd i arbrofi, ond chi wedyn yn mynd i gydio yn y fron, i chi'n mynd i weld os ydy popeth yn iawn, a na beth dylech chi wneud. Dynion a merched gyda llaw, nid jyst y merched. Felly heddi, mae popeth stynnu yn wledd o pink, fel yr hen ffilm o fynd i fe yn yr 80au, mae Christina Pretty yn pink ar hyn o bryd. Felly, mae dau got hyfryd o Marks & Spencer's. Mae hon yn boblogaidd yn dod mewn sawl lliw, ond maen nhw'n galw The Belted Coat. Am y reswm, mae belt am y got. Edrych yn gret hefyd os glymwch chi'r belt tu cefn i'r got, oherwydd mae'r siap neis arni yn y blaen. Ond ni'n hoffi hon oherwydd bod y pink mor llachar. Beth i fi'n galw'n pink poeth yw hon, yr hot pink. Diolch yn fawr, edrych yn gret. A'r belt yn y blaen, ond os y gorif Chris y jacket, gwylwch chi o dan hon wedyn, ydych chi ffrog hyfryd o Wallace. Nawr, mae'r defnydd yn ysgafn iawn, ond mae dal yn y casgliad sy'n cael ei gwerthu ar gyfer yr Hydref yr Gaiaf. Felly'n dangos falle bod y cynllunwyr nawr yn moyn i chi falle wisgo fwy o'r dillad, dod i jwmp ar y ben rhywbeth bach mwy hafedd, ond y patrwm yn hyfryd o wrth y modd a coch a pink. Fi'n cofio, fi'n digon hen i gofio hano, ti ddim wedi cael dy eni siwr o fod. Na fi. Cynllunydd, wel o ti yn Olin, ti jyst yn cael lot o waith. Fi'n cofio cynllunydd o'r enw Rifat Ozbek, oedd yn gwisgo tywysoges Diana. Nath e ddod â casgliad mas yn yr 80au, jacedi coch, paneli pink. A ath e lawr, oedd neb wedi gweld siwr beth o'r blaen, ond fe, a fi'n credu bod e'n gweithio'n gret fan hyn. Boots achel wedyn hyd at y Benlin, ei rein ar y sel ar hyn o bryd. Mae'n teisio, achos chi moyn boots da, rein yn lleder go iawn. Mae rein lawr i 119, fi'n credu rhywbeth ar 150, a wedyn just bag bach di fynd ar cyfan. Hyfryd, neis iawn. Diolch, Christine. Nesa nawr, mae dyn ni Sol. Fel o'n i'n gweud, mae'n bwysig iawn bod y bechgyn yn codi ymwybyddiaeth hefyd, a bod yn ofalus bod nhw yn checo. A fel chi'n gweld fan hyn, wedi cadw'r arolwg fan hyn yn ffwrdd â hi, yn ymarferol. Hwn yn dod o Zara. Felly, mae ydych chi'r Cris Corduroy, beth maen nhw'n galw nawr. Siacet. Siacet, Alun. Mae'n gwrando. Dwi wedi prynu'n. Ond ti'n beth, i fi wastad pan rwy'n dod i fer graffig yn galw fe'n Cris, neu fi'n credu bydd y gwylwyr yn meddwl bod fi wedi nofio dod i dy ar y diwedd a dod i ty yn lle. Felly siacet yn Saesneg, ond gwrs byddwn ni'n galw fe'n rhyw fath o gris siacet yn Gymraeg. Fi'n dwlu ar y corduroy fan hyn. Mae'n rhoi rhyw fath o feddalwch neis i'r pink yma, dyw e ddim gormod yn eich gwyneb chi. A gyda lot o'r dewis ar gyfer y bechgyn, fe ffindwch chi, mae pinks wedi colli lliw iddyn nhw, pethau sy'n edrych fel sy'n wedi ffado. Mae'r pink llywed Marigolen a'r pink welwn ni'r Christine. Sdim byd gwell bwys wedyn, a Cris T Gwyn ar Sol fan hyn, a wedyn wedyn mae'n trwsor mwy ffurfiol, ond mae yna drawstring a'r wastrein unwaith eto i gyd yn dod o Zara wrth gwrs. Unwaith eto gyda Zara, beth chi'n cael yw ffasiwn o'r funed, ond mae'r prisiau yn resymol. Chi'n talu am 29 pint am y Cris er enghraifft, yr un peth fel lle am y trwser, a chi'n cael ei ddaansawdd da i'r trwseri. Mae'r trwser yna yn edrych, mae e fel yn edrych yn gyfforddus er bod e'n smart. Mae'n edrych yn feddwl neis. Odi, am yr fath o drwser, gallech chi, dod i hwn gyda jwmper mwy tew, llech fod hyd nhw'n dyfyd, jacket mwy ffurfiol, ond yn edrych yn gret fan hyn o Sol. Ie, licio hwnna. Gret, diolch yn fawr. Diolch. Ac yn ôl yn awr mae dyn ni Nia, a gyda Nia wedi cadw'r pink at y jacket, ac wedyn jyst pigo i fyny ychydig ar y pink bach sydd yn y sgrt. O'n i moyn profi, chymod weithiau chi'n prynu rhywbeth sydd â patrwm, a chi'n mynd am y lliw amlwg er enghraifft jacket D, jacket coch, rhywbeth melyn. Ond os chi'n edrych yn fanwl i patrwm, yn aml iawn, yr acen dylech chi ddewis yw'r peth llia o ran lliw. A hynny yw, dyw e ddim o'r amlwg, a does dim gymaint yn yw bobl yn mynd i wneud yr un peth. Ond y cyfan yn gweithio yn gret fan hyn gyda Nia. Jacket fel lle mae'r llewis wedi cael ei rychu'n bwrpasol, nag chi sy'n gwthio hwn i fyny, wedi cael ei winio i greu fel la.
Yr flowsen wedyn, bach o les ar y blaen, mae bach o fanylder, mae hon yn dod o siop Coast, hon ar y sale, fi'n credu bod chi lawr fyny rhyw 45 pint i 31 pint, 91 heb checko'r prisiau. Sgrt yn fargen, red herring Debenhams. I bawb oedd yn meddwl bod Debenhams wedi diflannu oherwydd o sioper stryd fawr wedi cael. Mae ar gael nawr ar y we wrth gwrs. Felly os o'ch chi yn fan o'r labeli oedd yn cael ei gwerthu tu fewn i'r siop, mae modd i chi ddewis nhw online. Mae hon lawr i 16 pint. Waw, Bargen. bargen. Ond wy'n nôl at Marks and Spencer's unwaith eto ar gyfer y bag a'r sgidiau, oherwydd fi'n credu bod boots am brisiau resymol iawn am yr ansawdd gyda nhw yn y siop. Nid boots sy'n mynd i bara ond tymor yw'r rhain, a'r un peth gyda'r lleder yn y bag. Alli di eto wisgo falle siwmped ar sgert, alli di? Am bendant, a oedd ni a fi sôn yn gynharach, ond bydde hon yn hyfryd yn yr haf nawr, Crys T gwyn a trainers gwyn. Fyse, ie. Bydd yr sgert mae'n edrych yn gret pryd hynny hefyd, neu blowsen fach felen, neu jacket fach linen. Mae gymaint gallech chi wneud am 16 pint. Ie, a fel ni wati wastad yn sôn yw prynu rhywbeth sy'n gallu defnyddio gwisgo trwy'r flwyddyn mewn rhyw fath o ffordd a safio arian, helpu'r amgylchedd hefyd. Wel ie, yn bendant fi'n credu bod yn bwysig wedi meddwl tell yn y bocs. Enghraifft, y tro oedd y diwetha, wisges i y Crys T yma, oedd e gyda dan siwt glas golau ar gyfer Miss Cymru. Y trwser, fi wastad yn gwisgo gyda blazer glas tywyll sy'n mwy wedi telwro. Ond gallwn ni wneud y wedyn gyda denim, ond i fe? Nes i sylwi, mae'r bag yna yn anferth o fynd yr un. Mae'n allu di ffitio bob math o beth yn hwnna. Wel, rucksack yw e, a sa chi'n nabod ni a mor ddaw i'n nabod ni, a chi'n gwybod dyw i ddim byth yn teithio un man yn ysgafn, she doesn't travel light. Mae wastad llwyth o stwff dyn ni a fynd dau, ond yn gret ar gyfer y bag. Unwaith eto, fi'n credu mae rucksacks hefyd yn gret oherwydd mae dolen arnyn nhw nawr erbyn hyn. Gallwch chi ddefnyddio'r dolen os chi ddim moyn i dros eich cefn. Fel mae Nia di wneud fan hyn dros un ysgwydd, neu gwisgo i wedyn, wrth gwrs, ar ddwy ysgwydd fewn. Neu a paraponi, da ni'n credu gaeth. Diolch yn fawr, Huw. Diolch.